Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Dini Rizkia. Saya salah satu peserta Kokerta Daring UIN SMH Banten. Di video kali ini, saya akan menjelaskan tentang etika batuk atau bersin. Untuk itu, kita langsung simak videonya aja ya. Tapi jangan lupa untuk like, comment, and share ke teman-teman kalian. Etika batuk atau bersin. Mungkin hanya itu yang bisa dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.